Hello, good morning. Sangke kini abo thanai ko picnic ya. Gunan thanai ta nirmaholo. Agam bagi pajak tiang. Cus kanja kan kini uti. Angke tabu kongkona nai tong khalis lerpa. Angke sok sumi no leru. Thanan dolo kan pajak. Tabu san nirmaholo thanai ta. Oke, nirmaholo thaman nai tong pajak. Program soli tongoro.
Angkai nirmolo thangi kongrai manjak phaio khorang chu waisa no kongrai gurumjak ongjak. Hingke ani mobile o bisi video call khe rimani ani bagui o video o 12 pairi swnai part 1 swnai tei kaisa part 2 paipinai afuru bo nai tongbai nukjakgo no ani mobile o bisi chagi ni bagui ang kom khe numa rwo kijotono hor kaham.